bosk wennet kening Hert en syn lakei is Harry Haze. Soms as se spul, meastal is 't goed dat de freonskip, ja wis dat ha se. Kening Hert en Harry Haze. Ah, kening Hert, dêr binne jo wer. Kom mar sitten. Wat in âlde bende. Oh, der lizze tûkjes en bledsjes op. Wie it gesellich by kening Skiep? Hy wennet dochs yn in nij kastiel? It wie prachtich, Harry. Prachtich! Wat in kastiel! Och, jonge, alles grut en nij. En och, alles glinstert, glimket en, en, en straalt. Tsja, it is mar krekt wêr't je fan hâlde. It wurdt tiid dat wy ek ferhúzje. Fer wat? Nei in hiel nij hûs. Mar wy hawwe al in hûs. Wy, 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 wy wenje hjir al dagen. Nee, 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 nee. Nee, wiken. Mar ho, wacht. No't ik deroer neitink, wy wenje hjir al jierren. Dêrom, Harry, dêrom! Ja, alles is hjir âld en krakkemikkich. Nee, ik wol in deftich hûs, krekt sa as dat fan kening Skiep. Hé, dat is in tûk idee. Harry, wêr sille wy ris wenjen gean? Hm? Just. Ja, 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 ja. Wêr sille wy ris wenje? Ik tink en ik tink en ik tink. Harry Hazze soarget foar al jo saken. Is de kening no hielendal betoeterd en bedonderd? Wa wol der no ferhúzje as er yn sa'n moai hús wennet? Do? Nee. Mar let op. It is tiid foar in trúk. Kening. Kening Hert. Ik haw in goed idee. As jo no yn myn keuken wachtsje, dan pak ik fêst alles yn. Goed idee? Ja, Ja, Harry. Oi, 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 oi. Heten hitskes. Wat in bende. Wat in bende. Wat in bende. Oi, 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 oi. Stel dy doch ris foar dat, dat kening Skiep dit seach, hè? Oei, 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 oei. La, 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 Zo, oh, ja. Zo. Alles wurdt hielendal oars. Zo. Kening Hert, kom mar mei nei ús nije hûs. Oh, Oh, no dat is fluch, sis. Ach ja, se kin alles. Oh, no, no, oké. Oh, mar wacht, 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 wacht. Doch dizze mar foar jo keninklike eagen. Ja, kom mar. It is wol in ein rinnen, hear. Ja, oké. Ja, hjirhinne. Ja, kom mar. Ja, nei rjochts. Ja, super. Oh, ja. Oh ja, oh ja. Oh, wat in ein rinnen, hè. Oh, Ja. ja. Zo, ja, hjir mar eventsjes in bytsje achterút. Ja. No, Dêr binne we dan. Tada! Mar, mar, wa, wachtsje ris eefkes. Is dit net myn âlde keningskeamer? Nee, nee, kening Hert. Sjoch, dat liket miskien wol sa, mar alles is oars. Sa prachtich en fleurich. Dit is myn âlde hûs. No sjogge jo net goed út jo keninklike eagen. Jawol! Net wier! Wy keningen ha in hiel oar idee fan deftichheid, hè? Fan styl en sa. Ja, fan alles oars en nij. Pak alles mar yn, Harry. Hm, ik tink der wol net sis dat ik dat ferskil net sjoch tusken dizze keamer en de foarige keamer yn myn âlde keamer. No, dan moat er earder opstean, hear. Raasje. Harry, net sa treurich, hè? Do krijst in hiele, hiele nije keuken. Krekt sa rom en, en moai as dy fan kening Skiep. Mei, mei allegear nije snufkes, kopkes en potsjes. Krekt sa moai en deftich as kening Skiep. Alles moai strak en deftich. Just. Ik sil it hjir sa misse. Myn keuken is sa knus. En grappich ek noch. Wat ik hjir allegear meimakke ha. Bin ik bygelyks op syk nei in koekje? Doch ik it gerdyntsje iepen? Tinke je dat der koekjes yn lizze? Rûgelje der allegear appels út. Wat in geweldige ferrassing! Mar dat is no allegear foarby. Sa faak haw ik hjir wat sitten te sjongen. En dan kaam de kening derby. Sa gesellich. Op in grutte poddestoel read mei wite stippen siet kabouter Spillebeen hin en wer te wippen. Krak, sei toen de poddestoel mei in djippe sucht. Fleach kabouter Spillebeen, hopla troch de loft. Ja. Och, Harry, jonge. Wat, wat ha wy... Wat ha wy hjir ek in fijn plakje, hè, Harry? Ja. Ja, kening Hert. Soe kening Skiep it ek wolris sa gesellich ha yn syn nije grutte keuken? Nee, kening Hert. Ik tink dus fan net. En dit, dit wol ik net misse, hear. Moai.